Todos están listos ya. Bueno, jóvenes, jóvenes, muy buenas noches. Buenas noches. Es que no está en mis manos. Me enamora. Hoy dice la presencia y participación del sonido de Gabriel y la curva del diablo. Esta noche en el barrio de la Merced, familia Sumancios de fiesta, 62 aniversario. Sí, la señora de las Mercedes, por supuesto, nuestra patrona de todos los comerciantes. Perdón si te hago llorar, perdón si te hago sufrir, pero es que no está en mis manos. Queremos saludar a la gente del sonido Ritmo Alza TV. Queremos saludar a mi compadre, el famosísimo Juan Perrón, que ya nos acompaña con bastante cariño. A la cadena del sonido Juventud Latina. A la gente de mi compadre, el famoso Beto, sonido ritmo latino. Y hoy, por si fuera poco, el platillo fuerte de la noche. Rumba caliente, la cerradísima. Queremos saludar a mi compadre, el famoso Osos Danzo, del cual le mandamos un sincero saludo, esperando que bueno, el día de hoy pase pues una noche dinámica, una tarde dinámica, aquí con toda la gente bonita que ya nos acompaña. Tema bonito para iniciar, sabroso, tema bonito para iniciar en esa gran ocasión, al estilo, a la manera de la curva del diablo. Hoy te saluda DJ Cumpa. ¡Iniciamos! Vamos a iniciar con el sabor del acordeón sabroso, se titula Es el viejo de la Petrolita. Vamos todo el mundo, mira. Aquí iniciamos. Esta noche que tú te diviertas, goza que goza. Saludos especial para el sonido de Vibración 2000. Para el pingüino Mix y su esposa. En la ABO dice. Organización Guardapalos, la gente de Zumpango. Güey. Que suene el acordeón. Que suene el acordeón. Esta noche van a salir de Celaris, como la gente del pecado de los bailes. Vamos a ver el famoso Chancla. Juventud Latina. Hemos dedicado al licenciado de Osos Danzo, como la familia Osos Danzo. Bienvenidos a la Rumba Caliente y el Clemente. Suena el acordeón, suena el acordeón. Bailar. ¡Oso! Iniciamos con el viejo de la Petrolita. Para Chucky la voz. Esta noche bienvenida. Chucky la voz. Vamos a gozarlo ya. Ese copete, el famoso Kiko, toda la onda Zumpansi. Para Víctor y Andrés, el famoso Dura. Iniciamos con la música. Me llega la gente del sonido tornado. Me llega la gente del sonido tornado de Cabello Enrique. Bienvenidos a Mañana Ciudad. Ese modo ya pronto se va a acabar.
noche, este día, este día, lo festejamos todos. Música, ritmo y sabor, ronda caliente de corazón, el sonido y el metro de tu ilusión. Bienvenidos a la calle de Rosa. Arrancamos. El entretenimiento se llama del año. Ya llegó un sonido super clave en la gente del Valle del Centro. Bienvenidos a Rosa. La gente del Valle del Centro es super clave. Es el bicho de Andrés, de una familia sorpresa. Bienvenidos, hombre. Están de fiesta. A la salida del 68. Además, ¡súper!